ទេសនិកជនជាទីស្នេហាកម្មវិធីព័ត៌មានថ្ងៃនេះរួមមានដំណឹងជាអាចជំរុញមុំកិច្ចសហប្រតិបត្តិការវិស័យអប់រំរួមមានវៀតណាមអូស្ត្រាលីលោកប្រធានរដ្ឋសភាទទួលអគ្គរដ្ឋទូតប្រតិជនកងទ័ពការពារព្រំដែនខេត្តសុកាំងត្រូវវិញបាក់លាវសម្រាប់ភារកិច្ចក្នុងការការពារព្រំដែនសមុទ្រ ទេសនិកជនជាទីមេត្រីនាព្រឹកថ្ងៃទី8មីនានៅទីក្រុងកាបេរ៉ាលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ្វាមប៊ិនជិននិងគណៈប្រតិភូជាន់ខ្ពស់វៀតណាមបានអញ្ជើញទៅទស្សនាសកលវិទ្យាល័យជាតិអូស្ត្រាលីនិងចូលរួមវេទិកាអប់រំវៀតណាមអូស្ត្រាលីនាយករដ្ឋមន្ត្រីមានសេចក្តីសោមនស្សរីករាយពេលដែលវេទិកាអប់រំវៀតណាមអូស្ត្រាលីបានជ្រើសឲ្យរៀបចំនៅសកលវិទ្យាល័យជាតិអូស្ត្រាលី ដែលជាសកលវិទ្យាល័យជាតិមុខគេក្នុងពិភពលោកមានអតីតនិស្សិតនិងសាស្ត្រាចារ្យចំនួន6រូបបានទទួលរង្វាន់នូបែលលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីចាត់ទុកថាអូស្ត្រាលីគឺជាកន្លែងជំរើសល្អសម្រាប់និស្សិតវៀតណាមសប្តាហ៍នេះចំនួននិស្សិតវៀតណាមនៅអូស្ត្រាលីមានជាង32ពាន់នាក់ចូលលេខ6ក្នុងចំណោមប្រទេសដែលមាននិស្សិតទៅរៀនទីនេះនិស្សិតជាច្រើនដែលបានសិក្សានៅប្រទេសអូស្ត្រាលីបានរួមចំណែកយ៉ាងសកម្មក្នុងការអភិវឌ្ឍនិងលើកកម
miền bắc sát sông cốt ngon thả cây sa hạ pro tại bát cá rùi biển sa ban ở prom nơi pro tây tầng pí căn tai bùng rít nâng miền bắc sát tập hiệp đội miền cam ở vị trí bản đo bản đá rùm khné chấm nuối sam sấp đầm pí rùi biển khơi ở prom mà hao chay nơi pro tây tầng pí chia pí xe mấy chấm đón Việt Nam Australia ban bằng cát láng nơi vị trí than nhiều bài chết hồ chí minh sau có vật chay lại Australia mũi chấm nuối ban bắc sa khá nơi Việt Nam vật chay lại côn nhiều bài Australia Việt Nam tập tại trại ban bằng cát láng nơi sau có vật chay lại RMIT ប្រមុខរដ្ឋាភិបាលវៀតណាមបានចែករំលែកថាវៀតណាមជានិច្ចកាលយកចិត្តទុកដាក់ជាពិសេសចំពោះការអប់រំបណ្ដុះបណ្ដាលនិងអភិវឌ្ឍធនធានមនុស្សជាពិសេសធនធានមនុស្សប្រកបដោយគុណភាពខ្ពស់វៀតណាមអនុវត្តគោលនយោបាយកំណែទម្រង់ដោយផ្អែកលើខឿនគ្រឹះ៣យ៉ាងគឺការកសាងលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យសង្គមនិយមការកសាងរដ្ឋដែលគ្រប់គ្រងដោយច្បាប់សង្គមនិយមការសាងសេដ្ឋកិច្ចទីផ្សារតម្រង់ទិសសង្គមនិយមជាពិសេសគោលការណ៍ទាំងមូល គឺយកមនុស្សជាស្នូលដែលជាប្រធានបទសំខាន់បំផុតការលើកទឹកចិត្តធនធាននិងគោលដៅនៃការអភិវឌ្ឍវៀតណាមចាត់ទុកការអប់រំបណ្ដុះបណ្ដាលនិងបច្ចេកវិទ្យាជាគោលនយោបាយជាតិពិសេសការអភិវឌ្ឍធនធានមនុស្សគឺជាយុទ្ធសាស្ត្រទម្លុះទម្លាយមួយអំពីទស្សនៈនិងការតម្រង់ទិសកិច្ចសហប្រតិបត្តិការសំខាន់ៗនាពេលខាងមុខលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីបានស្នើជំរុញកិច្ចសហប្រតិបត្តិការក្នុងវិស័យអប់រំមហាវិទ្យាល័យវិទ្យាសាស្ត្រនិងបច្ចេកវិទ
tâm đất tâm nông đại cư cho thật xác cổ bí xây. Lúc này dục rập bản trái bán ác ăn thả. Việt Nam đạch nhá ca bia sắt nâng phòng bởi gió sắp chấp bắp rộp bọt nhé viên dục bởi tế kháu. Nâng sát tháp bán ọp rộng bởi tế kháu nơi Việt Nam. Tạm cô lùm nóm, tôi lìa phía phòng bởi gió nâng ca chay gồm lệch hành hiệp hay. Nị dục rập bản trái bán xa tố chung quốc ca bằng cách cổng ca nghi rùm rộp bọc rộp xuống ọp rộng nâng bản đồng bản đá nơi bởi tế tập bí. Nâng bay con trua đo sạc con vật chế lại Australia nông ca bằng cách xa khá nơi Việt Nam. สนออยกระทรวงอบรมหนึ่งวัปปะทอหนึ่งรอดบรรณาเวียดนามได้เปรียบป้อนควบซ้ำจัดสนัดหนึ่งชาประฮะขนมกาดอสไลการลบมากจอบจมเปียกโดยสหการจมวยได้กูเนียเนียจิตตุเต๋อหนึ่งจมวยออสเตรเลียนี้ได้เลยนิยกรับมันไตรมาสนาออยเจริญในบรรดาสำคัญได้ใช้ตอบดำเนินการอภิวัตในเวียดนามดอลอาติเพียบโดยเจียกาปฏิวัติกรรมใบตองปฏิวัติกรรมดิจิทัลเศรษฐกิจกระวนจุ่มเศรษฐกิจใจกระมเล็กเศรษฐกิจปัญญาปัญญาสัพพันธิมิต บันเทียชีพบันเทียเสียกบีซีมีคอนดักเตอร์อิโตรเซนเจดามนิยกรับมันไตรบ้านสนาออสเตรเลียบังเกิดเลียขันดับใบบังเกิดจำนวนอาหารอุปกรณ์ทวีดองสำหรับนิสสัตเวียดนามบังก็เลียขณะงี้สรวลอมพีโกนิยกใบตัดกาทีเนียบ้านเลียขันรวมหนึ่งสวัสดิเพียบนิยกรับมันไตรเจียจะท่าเวทการสหการปฏิบัติการอบรมอบดมัสศึกษาเวียดนามออสเตรเลียหนึ่งเบิกดำเนินการทำไมสำหรับกิจสหปฏิบัติการเลือกวิสัยอบรมรวมเพียกีตั้งปีดับใบบรรทออภิวัตประกอบโดยวิบวรเพียบเนรันตรเพียบหนึ่งยุ่งเอาไว้
nâng xóm khánh đô chìa, bài nhà sắp bản mất, tên là này thống, vụ thiết sát sổ cập hiếp, bài thán, bài chí của chiếc digital, nâng tham bộ bài toán chạy đàm.
Trong ngày chỉ mới khi nền đài, lực được dựa rộp mặt trời phạm bình chính, ban anh chênh tới tế sản nạc nâng thị ca, chỉ mới ông ca của chia sát nâng ưu xa hạc cầm Australia, chỉ ông ca của chia sát bài chế các vị chia bởi hữu phân này thông bổng phát mùi lơ vì phục lộ. C0 chia sát bằng vật thiết sát bài chế các vị chia rồi bỏ rõ thạp bị bảo Australia, rồi mình bộ cả lực bàm bòn bàm bởi nẹ, đòi mình cả rời lại nơi bà tế chế chân, khăn nông miền Việt Nam. Lúc này dựa rộp mặt trời phạm bình chính, thay em nói cũng, C0 để ban sát bảo vệ bắt cá cho môi Việt Nam khi nông bị sai chỉ dẫn tăng phí ẩm lông cho năm 2014 bắt sắp về Việt Nam nơi chốt cả lượng bạc khẳng lục ôi đường thà bảo vệ tiền phí bằng cách tùm đề tập nông cả bảo vệ công bắt khu bộ bóng phốt nụ cứ tùm đề tập nông đầy cú chút thật sắc kêu vì sai lục chặt tục thà bắt đa tự đài rập bắt C0 khi nông cả bảo vệ đồng vì sai bảo vệ vật cầm digital bảo vệ vật cầm bài tón tập tốt là các sở thiết bài bố vật thiết sắp và chắc cả vật chía nợ viên đồ vọt nâng các sở cầm sắp tài sắp nâng cô nội dụng bài áp hiệp vọt rập bắt Việt Nam hẹt nít sân phía kỳ tầng phí con sang bắt đa cầm vị thi cùng rộng chia sẻ đánh vì bảo vệ mô lên thêm viên đồ dụng vì bọn lên đồ lá rập bắt Australia sắp rập rập bọn Asia Ác Nê rập thạp hiệp bà Việt Nam nâng miên chân tạc ca cô nội dụng bài chắc ổn cá bảo vệ bắt đập bấy cầm vị thi nâng cầm rộng ca tàng lái bạn ăn hộp đôi nghị sử dụng bóng phật rập bản trái cửa xuống cả bản tế Australia nâng ác kẹn đề dụng C0 sắp tại bình kẹt thả Australia sẽ mơ xâm khăn cách xa bản tế bản cá khăn nông vi sai vật thiên sát về chân gặp vị kia nâng nợ viên đồng vọt cho môi Việt Nam rập thạp hiệp bà Australia nâng C0 sắp đề dạ thả nâng bóng cơn ca tập chóp xa bản tế bản cá cho môi Việt Nam khăn nông vi sai tiền này. Rosie thay ti bảy mini nơi Aki Rasapi, lộc Pratina Rasapi, dương đơn vị, ban tổ tụt chụp lộc Hồng Ba, anh Aki Rat tổ tụt Pratichan, Pratcham nơi Việt Nam, đam bệ đa đồ, âm pi tìm nẹt tìm nợ, rồi viên bạc rót, nâng sát hạ ban để tế bảy nhát, rập bắc Pratich từng vị. Phía kỳ từng vị viết đam lấy cúp chụp chụp hiền vi vót lo bá sa, khăn ông tìm nẹt tìm nợ, rồi viên bạc rót nơi Pratich từng vị khăn ông biết cần lòng. Ai cả kẻ rót tụt chân lục khủng bá a ăn thả đâm la tê sơn kênh tàu bình tàu mốc rùa biển thanh đặc nòng cầm pú nơi bạ tiếng pí miền ắt thanh nơi pravatisa chấm pú tôm lên tôm nong prati tiếng pí Việt Nam chân thanh đặc nòng phía kỳ tiếng pí cầm nát ti tăng thay nơi tôm lên tôm nong rùa biển bạ tiếng pí prati tiếng pí pí xe a kẻ lịch hạ bạ prati tiếng pí ban prakat thả cả rùm khnhi co sáng chạy rùm lấy anakot Việt Nam chân miền ắt thanh nơi yotasa ni chia cầm nút sinh nhà sầm khánh miền ắt thanh nơi cầm nát sầm rách đào ca áp hiệp vót tầm nét tầm nông đây cụ sa hạ protebat ca yotasa Việt Nam chân khnông sáy thay miền bồ lập hiệp khắng nâng cầm nát tự đáy sầm khánh sầm rập tầm nét tầm nông prate tầm pi nẹp tiền khẳng mục lục prate nát sụp hiết sầm khâm thả đôi mà đầu sinh chật ná bắt bị sót nâng ca yot đắng ông pi Việt Nam nâng tầm nét tầm nông prate tầm pi lục ai kẻ rót tụt hồng bá nâng bàn tay thuê chiếc spin top job chấm rung cách sát protebat cá rùa biển prate tầm pi khnông bị sai chỉ chân căn tay rít chấm rắn thuốc oi tầm nét tầm nông rùa biển bắt nâng prate tầm pi căn tay áp hiệp vót si chấm rứ lọ prà sa nâng thật thế chia nỉ rắn là nghe thay ngay ti prom pi mini bên chia cả thang con top cà pê prom đan khai sập trang ra vinh bạc liêu ban chấp năng sân địa bát bơ sờ rập hang ca sạc ca khnông ca cờ cờng cà pê prom đan đầm ban prom prato chấm pi bọt mà phải bay ឆ្នាំ 2023 អង្គភាពទាំងឡាយបានបញ្ជាការធ្វើស្តេណេតិកាឲ្យបកប្រភេទខេត្តគណៈកម្មាធិការប្រជាជនខេត្តត្រវិញសុកចាំងបាក់លាវចង្អុលការឲ្យស្ថាប័នគណៈផ្នែកបន្តផ្សព្វផ្សាយអនុវត្តមានប្រសិទ្ធភាពសេចក្តីសម្រេច លេខ31របស់ការិយាល័យនយោបាយស្តីពីយុទ្ធសាស្ត្រការពារព្រំដែនជាតិការងារក្តាប់ព័ត៌មានផ្ដល់ព័ត៌មាននិងជួយដំណឹងអំពីស្ថានភាពពាក់ព័ន្ធដល់ស្ថានភាពភូមិសាស្ត្រតំបន់សមុទ្របានស្ថាប័នមានសមត្ថកិច្ចគ្រប់អង្គភាពទាំង3ថែរក្សាអនុវត្តជាប្រចាំមានរបៀបរៀបរយ ចង្អុលការអោយពោះការពីព្រំដែនទាំងឡាយជាប់ព្រំប្រទល់គ្នាធ្វើល្អការងារសហការយាមល្បាតពិនិត្យចល័តលើដីសមុទ្រមាត់សមុទ្រតំបន់ជាប់ព្រំប្រទល់គ្នាដើម្បីទាន់ពេលចាប់បានវិនិច្ឆ័យមឹងម៉ាត់បណ្ដាករណីបំពានបណ្ដាសេចក្តីកំណត់របស់ក្រសួងច្បាប់តស៊ូបង្ការប្រឆាំងគ្រឿងញៀននិងបាត់ល្មើសសហការចូលរួមសង្គ្រោះជំនួយអោយមធ្យោបាយនិងនាវិកនៅលើសមុទ្រ នៅក្នុងអង្គសន្និបាតបីអង្គភាពបានចុះហត្ថលេខាលើផែនការសហការក្នុងការគ្រប់គ្រងការពីប្រដែនតំបន់ជាប់ព្រំប្រទល់គ្នាឆ្នាំ2023អាចនិយាយបានថាគុណភាពការសិផលរបស់វៀតណាមឆ្លើយតបបានទីផ្សារទំនើបទំនើបដូចជាអាមេរិកនិងអឺរ៉ុបតាមសហសមាគមបណ្ដាញផ្នែកជើងវៀតណាម ក្រៅពីចរន្តឆ្នាំជលចិត្តនិងអង្គភាពអាជីវកម្មផលិតនាំចេញបានទម្លាប់និងសម្រាប់ខ្លួនជាមួយលក្ខខណ្ឌអំពីខ្នាតកំណត់គុណភាពខ្ពស់ពីទីផ្សារនេះដើម្បីវិលមកវិនិយោគចាត់តាំងតំបន់វត្ថុធាតុដើមផ្លាស់ប្តូរវិធីសាស្ត្រផលិតពូពីរបាំងបច្ចេកទេស
hai tiếp xa chân đại miên bởi chí chún chị mùi biết buôn bò liền nè. Nói tái chị tiếp xa bộ bình đòi sắc đào được hiệp rập bắt bằng lại phái chơi Việt Nam bố miệng đồng hợp hiệp âm bì phù mì xác lẽ khả nạp bà hạ bà hạ khả nha chân khả nông phô bà thuộc bà hộp à hà. Đồng nạc cá lý ông cập hiệp bà chì và căm chùm đến nông chính phái chơi ní ban cho cách sản giá ban bà chìa tình tù rín văn tái thay lạ chom trong hợp đầu tớ bằng cốt phá lật tập hóa xâm rạp nông chính tăng việt đam chân nắm mốc đo lý ban bình chia tính rộng bóng ông cập hiệp và chi vật cắm nơi tài miên giang tiền toát hay cầm bông tài sạc cắm riêng trong xâm rạp ban bình chia tính thầm ấy cầm rất cầm đàn xâm rạch bị đập đo đập rạp rồi. Nếu Việt Nam Prasan bà Việt Nam thua là ó, ông bì quân lập hiệp phá lật tập hồ. Bà cả sẽ có, xã hạ cá nâng ông cập hiệp và chiều cầm. Bằng cá tờ chia phá lật tập hồ tổng nợp, cư dưỡng, nâng mạng khách, bà tế mà hạ ẩm náy nà mùi, rọt tiền thay rưu mà lì gì. Bê dưỡng miên sạc đàn lập hiệp cho chân, đôi chia ông bì đầy thí, thiết ạc cá, dưỡng bàn ăn lục rốt chân, dưỡng bùng riêng rồi đợi bàn chung chân nằm. Hai bùi thân ó, mình mến đòi lấy tài tùy rin tê, xôn bay tài phá lật tập hồ phải chơi xìm xìm. Đại bàn đam nợ Việt Nam, có nhóm kết thà rút chiếc ngánh rồi bảo vía, có bàn ả ăn đài. Quân lập hiệp phá lật tập hồ, ban chạp đám bị ca phá lập đồ nơi đồng bán đám ni mùi ni mùi, chiên lăng xâm rạch đồng lấy nòm chính rộp bòn liền đồ lá cho năm bì bòn bà phẩy bấy. Cứ chia lật tập hồ nơi ca khách khom cho lại tóp ôi ca nòm chính, tam cô ta rộp bò ông cập hiệp và chi vô cam nâng cả xây cò. Tô rên mùi hạch ta rộp bò lục đáng, bần mến miên tài lê cốt đồng bán đám bà nọ thế, xôn bây tài, phá ni mùi ni mùi, xa tài miên khả năng cầm nọt bà chê kê tê. Phơ xâm rạch khả nát nâng lộ bàn đồng lấy cấp bùa, nâng tùy mộc huynh. Rõ đời này bà cực tựa tựa lục đáng, chấm đánh bàn chiêng 10.000 liền đồng. Chân năm nay tôi đến nằm trình tạm cổ ta từ bà tỷ chân, đồng lấy sự thể hợp hiệp, cả sẽ có nhạc đám trịch ổn à. Rùm nâng cá bằng bình khả nát đọc bàn vật thổ thiệt đám, rộng chát đầy miên trung trí có bàn co sang lăng phong đài. Cá trụi bình nất trọc chùl có bàn thua lăng giang tăng tánh, tăng bị phân hệ nông tâm đánh cho rộng chát. Tùm nâng bà phết á, tùm ngôn bì bì kỷ biệt prám kg, đo prám 7 kg. Tùm nâng bà phết bế, tùm ngôn bì mùi kỷ biệt prám 7 kg, đo prám kg. Phải đài bà hạ bà hạ lòng bì khát, nâng bàn vị chọc chôl mùi bà ọp, cư chì ca phá lạp đô xâm khánh, đâm bạch bàm bình oi xâm nâm phố bì phía kỳ bà tây chân. Bà đàm bì ní, tù rên rì bà mùi rộp bà Việt Nam, công phụng tái bằng cơ chế ati phía bà chênh, chư mùi mong thong rộp bà Thái, mua sang kính rộp bà Malaysia. Khang Malaysia kì miên phá lật tập phó mua sang kính. Lúc nằm lấy cơ bộ chiên phạm đón nằm lấy rộp bà hiên sắp thay. Ách nì dây bàn thà Việt Nam có miên chân phụ chân ngành đài. Dương khá nhóm kết thà oi tài dương, bùng rị bàn phụ bị xe rộp bà Việt Nam. Nâng qua bà căm trầm trừ, sau bà tập hiếp đào sổ cập hiếp rộp bà nẹ bà rịp hộp. Hai bà ca mùi tiết có xâm khăn hạt đài. Nụ cư rương ra khu sân nạ cá, ông bì bền ích sinh nhà chiệt. Bạn đang thay ngay cảnh lo nơi viên rịp tuần lệ cử làm. Đâm nay sẽ rư ban lầm nâng mực vịnh. Miền bệ khá can bì bì rơi đọt buôn rội đọc 10 kg. Bọn tái chết sai nơi cảnh lãnh chế chân. Chúng ban cho lợi nặng cọ môn kiếp đâm lại. Thưa ớt các sĩ có bị bạc rộp trở trình. Bạn đang thay ngay cảnh lo lực sơn. Bạn rất phiệt bình xoay ngộ đại cụ bổ mô tình sử. Sử dịch mùi hành ta rộp bạc cử xa lốp. Cứ riêng trong bổ mô phần. Môn cho chân Việt Nam chung mùi bổ mô tình sử đòi đầm lại. Đo bọn đọc 10 kg. Hãy cặp bạn cọ lợi môn. Bạn tay cổ cho chân nằm. Kháng chung mùi tình bạn ở đằng. Còn tình tình đòi đầm lại tiếp chiên ba mạnh tế. Nâng cho lợi cọ. Cho lưỡi cõng, hai chú mũi, nơi kịp đầm lại tiệt. Thuê ao dưỡng, cắt sợi dưỡng, mà là hai sợi nguồn bạch tùm nguồn. Sợi tăng bị cắt bằng phá hạt đạp ngay, tập kịp bầu thân lần tình. Sắp tháng ngày, viên các sĩ cao chỉ cho rõ nơi viên rịp tình lệ cử lâm. Thế lẽ khả năng sắp thân ập hiệp lùm bạc, bê trâu chú mũi cho lưỡi cõng đầm nạc ca, chết đo tháng ngày bầu một phần. Miên mặt tách các sĩ cao sốc chất lượng sợi đau đầm lại tiệt. Để dự rùm đó thằng ngày cắt sợi hơi cứ bằng ôn cả sợi cò. Còn trở tại sọc chất đài bước mặt ai hạt sợi bàn tì. Chúng mùi một kiếp đầm lại chứ mùi mà chạy sợi. Vụ tế hóa đôi dịa thoi chốc mùi bọn đọc 10 kg. Cứ sợi tại phía kì sang khang xâm rõ xâm rõ khí đầm lại xong sợi kì lựa. Chầm lại chúng mùi mùi chùm đuốn cứ cho lùi cọ tay mà đòn.
Tam ca có xung quân, nâng tam phương về phía đồng bọn phía riêng từ lê cửu lâm. Cả xe ca sốc chất lưu sử, tam đồng lại thầm mây, đại chung mũi tạ trình. Cầm rạch nít tay tật tiếp chiêm bị mùi buồn, đọt mùi buồn, pram rơi đọc 10 kg. Riêng nâng đồng lại từ tuôn lưu cả. Miền này thà, cả xe ca trật khát bom bị mùi liên, đòn mùi liên pram rơi bọn đọc 10 tàu. Riêng nâng cách bồng bình đồng bồn, cả vì nú, đòi xa môn châu chân ở Việt Nam, xa rơ miền đồng lại khu, ban chia rật đời nít bom bồn cả xe ca, ban phí đồ dục cho ra ẩm PG, nâng xong phía rạc cả xe cam, đôi chân hai bạch chấm nánh cọ trơ thoi cho khẳng đài. Tớp tài, ở rạc đập ca ẩn kia xôl châu chân nam, cả xe ca, ban chạp đàm, rạc đập ca thamay, nia châu chân nam khẳng mục tiệt. Rạch đập ca ăn kia sân nì mươi nì mươi, miên ở rạch dạp bê thai tôm cho đàn khai. Văn tái, bà đập ca ăn kia sân thai tôm bà là ơ, khăn áo đầm nạc cao nít, nâng chênh phá ca cho đàn hai sát nì ở ca châu chân nằm. Đôi chân này hơi, cơ châu chân nằm Việt Nam, riêu rạch chân nằm, ca sĩ ca, tai tại mùa miên nhất ở rạch đập ca thầm mây. Bà mô bà đâm ơ ca thai tôm ăn kia sân, đôi chìa đâm lần vinh tầng sống. Mình này thả phát thầm mấy đấy đã bằng thêm chí chôn phấn. Đầm ấy ai đầm ăn kia sân mình cầm đắng trên phát cá. Ở rồi đây cho chân nằm khăn một tiệt. Tam nè chồng cá, cơ rồi đây cho chân nằm. Ông kia sân trực xoay cầm lắng. Lượt lọt dứt, ban chìa nít chế đầm đắc cao xâm khăn. Đầm ấy bông bôn thay to mọi đầm. Cái mai mình cắt tỉa đầu năm như vậy mình đầm ăn kia sân dân cạch mệt đầm chân nằm dạng nít. Đầm ấy ở phía trên mệt thầm mấy. Tập phía trên phát cá trong rồi đớm đại dương mình cạch mấy tì muối cứ mệt mình thâm tì pi tiết cứ về chân ca dứt rồi có chạp chân thôi chẳng ní về chân ca chỉ đàn chiên thầm mặt đá đớm ăn kia sớt cứ bầm bay khai nâng cha tại bà dương mình cặp rầm luộc mấy cứ xa lạc ăn kia sớt nâng chạp cha đòi cho chân nắm dương mình ách bầm một phát bàn. Đâm nắc ca đâm rực đấy có chế phê các sĩ con viên dô kia bầm phốt. Ở đám ăn kia sân đã chi đã chi chết bầm bón. Sơ sai sắp hiện rồi xa rộp xa hồi viên dụng ôi tu tiên rửa đầy. Phần một đấm tu tiên cầm lắng thay tòm xa hồi đập bấy thay tòm đập đầm nằm. Về vừa lìa ôi đầm đặc ca thay tòm đi ô ảnh lái chiêng mới khái. Hai nâng xàm rách đo con đập hiếp cao ăn kia sân ôi rửa đầy cho chân năm trong chân năm khẳng mục. Đầu năm này công việc chính của tôi đâm chân nắm càng nghe xong khăn bọc chúm cư cắt bẹp ca tròn cặp rùm luộc mệt tụi tôi mệt chà chà hơi dân bà mộ cầm lăng oi vía chân mệt thầm ấy đâm bê chân nắm đấl ca vì chân chân chiên lọ chiên năm tới bông nó sẽ đạt nhiều hơn. Chúng đuôi ở bom bộ ôn Castico ông Pi và chị Gatte thay tòm ông kia sân. Bậc thân ạ vực vơn khlây thang ấy ở Castico. Tì Pi chúng đuôi ông Pi tuần ở Castico đậm bí bông vơn tuần miên tuần viên dục lăng vinh. Chúng buộc ông kia sân phớng càng thay tòm ông kia sân tăng bị đâm rực đầy chia một lần tháng đậm bí nước chồng ca xâm rích đa bà rè mát bầm bà rè chỗ cho nắm. Hói có chia bệ đá Castico cắt xạ mệt thuê chênh bà phết bà ông kia sân thầm ấy xâm bộ bếp. Ở đây cho chân năm khẳng mục.